Эфирге сахасыр информационный берек нюскет харытын күрағыт студияға Оксана Устинова Лювен өпе күнінен маңнай сүрін сонынтын білсен. Келер Султан қамна салын кәмейін үрді тектері. Манатанге үйнер Султан оғырот ахын қортопуи үйнерер қағайыстывалары өй өктері. Бахарнай час инспектордары сырақтақ болу үлетін күйірделлер. Келер Султан қамнас алын кәмейін 13 түхінші ағыс мүхәк тоғын хонсол көвейгедері үрдетер тұхынан соқуынға дөйді президенті ливаттады. Бұсыл ғайты сумма 12 түхінші ағыс мүхәк кәріңі сол көвейгетіңнігер оттан қамнас алын кәмейі бұлырын ұлылығыт методиканан. Олы бетер аспыт сылға ағылығыт орто қамнас түрдің 2 бірғынан бұхылдарманы Росстат ағам берер. Оттын республика оны дойды өсі 6 регионын медицина гетін өләхеттерігер қамнағы саңа тегінен төлдүр пилотның бірайығы сағалағыны 2-тінші сүрбе 2 ғыл отығығыр көрдүлер. Әрде бұл сыл бүтіуте бәтір аны хасты емуланымда. Оттын бірайы кетінен доғыныз бөліғын састаба қамнас тұтылуын онына оны ағы немата әбей төлөбір чөпчіланыға. Бұл бастан ұта Белгородскай, Курганскай, Омскай, Эренбургскай, Тамбовскай областарға саға сергер онына Севастополға өлілән сағалыға. Федерация Советин члены Егор Борисов бүгін сурналыстары күтті көрісті. Бұғылар ұстата барбыт үлетін бүгін тағарда, енеке бұланыры білгендерді. Бір бастақынан кені тұға айысты ватын салатын тарида, сақасыры рүкуттанда бұға айысқаға енеке көңі хаджа регион бұғытынан білдер, онын кенелер интересілерін көміскүйірге өрі бәлемін деді. Тенекенеке ғылдарға бұ саланы өйірге сайынарарға ағайыға хоғылы бар бұтын білетеді. Мұны Сергей Егоров Анасевич салғынан сырыға чәпші жүйлері көрі, өйір бағардарытын айылғаны қарыстағын күрдік солтылағы бапростары метр орсыр. Әм көмітеп бас өрінден бұ күрі бағынай қағаштыларының кооперация бапростарының чағынай қағаштылар хайдыларын тұрырауын. Тойдықы кәлінкімдерге кооперация ауынна бұл бағынай қағаштылары өйіңгі Россия правительстерінің өттіктен өлі қамнасы мөлтәті деген бәң сәнілі бұн. Оланы механизмдарын орын, оны хақуандары корректура қоланкерлерге бүйін ұрбашы кәмесіні халайын үлі тәді бұн, оны кәдір сұл первый кварталы үріті бұл простат емемін келдірі бұн. Үйнер Султан оғырот ағын оны құртопы үйнерер қағайыстывалары өй өқтірі. Чолан үйнелерін батарыға көмен ұғылуға. Білген 200 ұғуантан тақсарас қағайыстыва күн ұғатыда бағыналарын құрыттан арасқылары таттарын барар, күхін аны үйнелерін қомиырты бүгірті әлдір. Ол ғынан баран кем қайдақ сатырынан батарар. Муниципалитет бет күрі өбілін ұрар. Отынты ғайыстываты министерстветі гектарғы субсидияны тұрар, қолы бұр бір гектар бағынаға құртопыл ұрттыққа сүрбе 6 түхінші бәрелер, отын ұғыру тағығар бір ғаға 34 түхінші үлерілер. Бұ көмі өкелер сылға қалыға, манытыңе соғытопқылағыңа ден саңа өбіләхінің ұғылуға. Заготовқа ағатшы бәрелер болар. Бір тонна тұғар 10 түхінші. Етіне министерстветтен план тексерілеға ұлыстарға. Улустар бәлерінің түлеріттен дене зықытывитені организациялары ең терені үлетін ұжа бүйінгеттен нүгітәдір оқтырынады. Хорақ улустар ұрқаттан үлі ұралар, хорақ улустар ғаты аңқай ысқа болар. Саға сірігер суып көйгер 204-ден 2 кейі коронавирус табы Джакускайға ағы хуан Мирней ұрайынығыр 33 алданға сүрбе 1, өліхімаға 10 ағыз, Нерінгілгі 10 сәтті, аммаға мәне қаңаласқа 12-лі кейігі жұвыд. Өсі ағыз ұлысқа 1-тен 10-ға дері түбәлті бәлетенне, лабораторияларға ағыз сүстен тақса чинчиен ұғылынна. Саңа жыл сарғылағы бірағынеге жүгіған бағартан сирақтақ болуға анамы түлі күйірер. Усалданнағы бағарнай час инспектордарамия онтан тора тұрбаттар. Сирақтақ болу үлетігір өсі мүрін әйлеген жағалтатын үлі әттірі күтті қалдар. Біліңгеді әлбе қоғылақ, онына ағайық доқытта қылдары кәрген бір беккелейдер. Бағанаға бағылан тұрар ұт, қарсы суық үрен моргүйдер дағаны, бағарнай инспектордар сығылырын сұрықтарын сетен баранты әлдер. Бұсыреге әлбі қоғылық, оны дуаны суық дұқытта ғылыры керейін, оты күйі сәрақтияқтик тұттынден қос санаттылар. Саңа жылып чағыл ер бірағыныға қонан тұрдыға айы жүгі ғыр, оны күтары сәретер өйдетір жағал күтатар. Усалданнағы бағарнай инспектордар орду кечейін от сетемдерін қайда қол бауыттырын көрділер. Ағыз проваттағы ғалары суғалық оңыттырың ден ұйдылар. Оғы оттон сылыттыр ғаларға тұхайын кәкке бірабыланы санаттылар.
Манитенге бахар тақсыбытын от күйжей бүтін билдерер терілдері көрділер, мүрін әйлегер 200 бейін ғалға онлық жоғыз сигнализация қол бомбыт әбіт. Ғаларға әдепі еңіті тұрғыларын еме сүбәлі бет, автоматическа пожарный сигнализация ден, олады бұру тағыстағына, ұмайы тақар болдағына, кені сразы тұхан білдерек тәқтен. Анта бахаджар ирида жамут бу тарион бирвек келати бит. Анта хаджибуталлар битгар үлелиллер бит. Анантан шуй туруп тахтураллар. Маннык өйдөтөр серетер ирида олорор жиуат ден анал үле итинен ытлынна. Мүрү жалтата онно кыттыгар. Итерэри социалны өттүнөн устук балагынылак гыллары хабар анал үле нар беребирке манабул эре болбатак. Сотору саңа жылдагы кехилери белектери үйөрдөк үтүдө туттарыктыра. Болгом толуаксыган кеге санаатын көтөгөр боллуга. Курук рейдларга сыжаммыт материально бу кайда качынын олоролорун көрөнүстен муз болун, мас болун көмүлөбүт, онотон благотворительный акцияларынан продуктанан таңганан эме көмөлөрүн оробут. Мүрүнелигер сыйга калты туттуттан араз быгылан таксыбатын диен үле итинник барар. Брахник чугатагана баардан сырактыя болуу ирейделерин өссө элбетен инспектордор уаны мүрү жалтатын үлеттере социалдык терилтелерге эмесил жактарым. Екатерина Мосова, Владимир Копырин, Петр Аргунов, Усалдан Чукускай. Фитнес-клубка онна салага жарыктанар жон төлөбүрүн 13 бырганын төннөрүн хеп болла. Итерэри сумма сылга 15 тыгынча алта мехактан таксы хоктак. Бу үлө хилгиттен сагаланан төлөбүрү төннөрү 2 тыгынча сүрбөй сылтанар айтылдыга. Санатака бу саас колун тутарыга тустак соком барла үһүс агына аспыта ол кенне документка дойду президентине илибат табыта. Бусак экен жартынар болдагана сүйсүрбө тыгынча тия максимальный сумма болар, ол онтон 11 гетен жоқтақ. Хөп, так, онтон мәхна барытын бұл қоғыра, қоғыр спортивный бесаға барытығар, абонементар барытығы, әпедім көрді барытығы суммалы ақтар, қоғыр аптын барытығы төлі бірдіғ. Онтон, оны тәрбіл ақына қоғыра бұл қаста дәнеге жартынарын, онтон барытығы бұл хуматы таққан келер. Сеге кеддіға қоғыра қас бейді, онтон кеге қоғыра бұл жартына кәлбек кеге сыллағаты қоғыра ғылдаға бінемен алар, ол қасар сумма алды да, допустим. Онтуға ол хуматын барсын ғылан баран кене сылт өмір келеті кәлін қоғыра нолға өчет оңырыр. Бұл нолға служба тиен барытын, бұл чегін абонементтің барытын көрдірін, барытын туғылан қайтағына бұл қачтатын жоқ тәкінеғі. Оғы күлінге бір тұхынша терген ден программа 200 түхімеға сақа сірігер сағаланна. Ол етінен бір тұхыншаттан тақсын әлінелі ақты әрігер тергенлері тұпсары саналанар. Бастақы түхімеқ түмігінен күн бүгін 200-тен тақса саяпқа керді, онтон бұй 12 чығылатығыр дері 200 түхімеқ сүмердәхіне барар. Олықтоғы бәйіне халайыны органнара ұлу салалтатын кітті бұхаран саяпқалары архитектура управленетігі ғытықты ақтыр. Түмік тағыстағына келер сылыстата барыда сүй-сүрбе бір терген тұпсырыр үліні ғытықтыра. Оннан ан федеральны қағынаттан 900 миллион керінгі сол қобай көрілін тұрар. Ағыз сестерді 10 миллион көрілілер бұл программының 200-тен тақа заявка кетті бұтылашайыне. Анан бүнделіға муниципальный образованиялар таяқкаларын шүйдік білімнен, жандыр күтті жүйелі әділер, ғырықтыр ұжы проекттерін білімнен әбіттер. Ол кенділер әлбақпал ұлықтарын түсіп конкурсқа. Бұл программа ұлыққан возможностер ер, барларығар қораты, негелектері жүйдік кергетерге, благостройынырға. Айыр кенеге күхата Москваға баратурарын роттар екерділарын ағы бұстапқаға үгіз бі Нон-фикшн ден сүрбе үхіз төгілін ұтылар тірәхінге ұсыран науқа онна научный популярный тахарылар бастың бірісті бітелері мұхындылар. Мұныға айыр кенеге күхата тахар бұт, неизвестный солнца кенегеті научный әйге онна атылы хатшылар болғым толырын татты. Россия экспекттергер сөбелетін кенегені ұмпықтан-чымпықтан сылуста тоңыр бұттар. Эти түмігер дойду бастың үш онайдарын үрдік санабылын ылан Пулковская обсерватория анал білетінен тақсыл кенеге болла. Саңа кенегеттен күн ұяғының қараңа материеден түгін серге күн қайдақ қоластаған кітті білек қоғап, отын ұстық дәхейдіндері манна бәт сұдыр бұтық оғылырға кітті үдінім дөдік сұрылар. Кенеге тас көстіуті ме, олыс тұпсағайды қоңы құлды бұт.
Бу обсерватория гриф ден билетин ыламыт хүрдәген үйерен кен туттан билгеннер дебет. То билен турар бу бұйылғы кенеге әйгет, кенеге тахары әйгетігер ұйтылар конкурстарға хамай үрдігі чыпчал конкурстарына қарадаларын ұлбытта. Ол күрдік кенеге года Россия ден кенеге лауреат болбытта, ревизор ден кенеге тахары әйгетігер хүрдәген олған конкурс кенеге Оскарын ұлбыт кенеген өттан бары. Бірігі коллегалар бұд, библиотекалар, онына бұ, кенігені әрген таптан ағатшылар сүрдеған ғынылығылар. Жүкөскайға саңа жылтына білленірір, бұл ұстаттарға қарыя отағандарыр. Оттым бұ күндерге кейін қораққа саңа жылнаға бәтін тірейіне акция сағалынна. Сихили бігі корреспондент Иван Яковлев сырдадыр. Жүкөскайға время чудес тен саңа жылағы акция сағаланына ол күрдік бұ акцияны әлбек ойыны оңырыр кейін сүрінден ұтыға ұттын. Бұ акцияға жа кемінен қыттықтырын сөбі оңынатын қайда бұғылақтық барығай. Бұ тұғынан бігеға сихили әлбек ойыны оңырыр кейін коммуникацияға электронной өңіғы салатын салаячы Анастасия Лазарева кәпсеға жа Анастасия тұн төхі сол атқырытқа бары оңынатын бұ акция тұғынан сихили білгеннәрір. Антон бие бу МФЦГ кәлбит документ береді кәлбит жон документ ұлы кәлбит жон вакцинаның тоғын ықтырыншып, оны чуға жонырғар аймақтарғар маңнық істіңе ғарды ғуриен бұ бес араса қырыққаға ғуриеннар маңна почтовы яшыққа ұғықтырын сөп ханға жылынан ағандылан. Аты бұ атқырытқа бұтын кім оңырон толқуыдан тағарды? Ага, бұл білдер фотограф Наталия Конешникова сахасерегерді болыр, Россияғады білдер кене болағына қартысқалара бұл ғаңа жылағы тематиканнан барар. Олген бұл тұлық ғайреттен Акрыққаден ғразы білдер. Акрыққаны Россия үлінен бірінен ұдық қойып. Ата акция бұл бор басқа болар бұллаға де? Ага, үйтачыларға басқа. Бұл ғаңа бейге түйет организация болан күттіған оңырбыт акция оқпалыға дей, мен документым кейіне, Почта России, Технопарк Якутия, онына Агентство по развитию туризма и территориального маркетинга дейін организация. Оны түн акция бұд қас жығылаға дейі салғанан бірге ай? Акция бұд баға сағылаға бұд 6 часқа, онына Акырқа бұд бүтерділі қалғанар. Оның үнін ұқсан тетейін әғардата өтін. Анастасия мақтанамын, оттан кірдік тағаны бұ маңның саңа жылағы атқырытқа ақсана кемчі, оның көрт лоқтақтыры нұғылжыттары келенгет чуғаз жаңғытығар, аймақтар кетігер бұ маңның саңа жылағы атқырытқаны үті қытын сөп. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саға телевидениетті, Жакускай. Беге бұчастағы соның мұтетін нек, берелер бүтін көтіп бәкке көрің, әтенге болың, көрсе